Talofa, ia, faafeiloai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia, malo foi le folau i le amataga foi o le tatou savaliga i lenei tausaga. Ia, o lea lava e pepe le savaliga. Ioe, e le i tu i luga makamoe o lea lava e tolotolo le sia tatou amio. Ioe, ia, e i ai le talitonuga o lo o tau faitusa si o tatou atunuu ma lou nei faatauvaa i manuia o le Atua. Ia, ma e i ai foi le talitonuga na amata lelei ia le amataga foi o galuega i lenei foi tausaga 2026, ia e pei foi ona amata aloaia ai galuega a le tatou Malo, se i vagana ai ia kamupani ma pisinisi tumaoti, ia na maea ia vaitau aso fiafia, ia ma sosolo mai ai lava le tulaga o le toe amatalia o galuega pei lava o le mea masani. Tusa la o lea e tausikata atu le Malo i le taimi lenei i tagata faigaluega a le Malo, a ua leva ona vevela ia kamupani ma pisinisi tumaoti. Ioe. Ia, ua maua foi se avanoa lelei tatou te talatalanoa ai ma faasoa ai. Ioe, ia, o se avanoa foi momoli lava le agaga faafetai i le tatou Matai Sili, mafai foi ona maua lenei laolao lelei, faaiuina foi feau ma galuega o lenei aso Gafua, ia, ma ua tatou savalia foi le i le tatou folauga ua amatalia galuega a le Malo, ia ua tatala foi nisi o ofisa i le aso, ia e pei ona i ai ofisa uma o le Malo, lea na matalatala i le aso se i vagana ia le Faamasinoga faatoa tatala ia le taualumaga o ana mataupu masani i le masina fou o Fepuari. Ua mafai ona auina atu lenei talanoaga i lenei vaega o le afiafi ona o le lagolagosua a le tatou kamupani lagolago le Moa Toga i Fugalei. Aua ne i galo, o lo o faagasolo a tatou faapitoa ioe mo le amataga o lenei tausaga. Vaai maea atu lava le faapitoa o le vaitau aso fiafia, sosoo mai ma le faapitoa o le amataga o lenei tausaga. Ia, aemaise o lo o faaauau le faapitoa mai le faaiuga o le tausaga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, o lo o faaauau i le tatou Moa Toga Hotel. Ioe, a faapea la o lea tapena, ua i ai nisi o fuafuaga o nisi o aiga ua le tuua le vaitau aso fiafia pei o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ae ua tuu i le foi atu o i latou sa eva mai ma tafafao mai i le vaitau lena, ae faatoa malaga mai i latou e faatino tulaga e pei o reunion, o tulaga i saofai, ia ma le tele o nisi o faalavelave e pei ona masani ai. Ia, o lea la, ia, ua amata ai ona gasolosolo mai foi i latou aua nisi o fuafuaga, tusa e o atu isi ae o mai isi. Ioe, e o atu isi o le atunuu na malaga mai le vaitau aso fiafia ae malaga mai nisi. Ia aua ne i galo, vaai le motoga. Ioe, la e faagasolo le faapitoa o le Kerisimasi ma le tausaga fou, a lea ua faaauau mai i le amataga o lenei tausaga. Ia, ma le tulaga foi i faapitoa ma le tulaga tau pau o lo o i ai a tatou meafale, ia tatou iloa lelei, a e saili ni meafale agagata ma lelei i totonu o le atunuu, ia e manatua lava le motoga. Ioe, a e faatau le motoga, ua e faatau le maualuga o le quality o tulaga o le gaosia ma le tulaga i le fausiaina o meafale lelei mo si o tatou atunuu. Agai i luga o lana upega tafailagi i luga o le Facebook, ia, o lo o i ai uma lava i luga faamatalaga uma i tulaga i tatou meafale ma o latou tau, i luga o le Facebook a le Moa Toga Furnitures and Upholstery. Ia, faapena foi le tulaga, ia, mo le faagasoloina faaauau o le faapitoa o le vaitau o le Kerisimasi ma le tausaga fou i le tatou Moa Toga Hotel. O le tulaga tatou faapitoa mo le foi nei mo mea o nofoa, laulau faamantuga, o tulaga i oloa mo le faatotogaina o le malumalu tapuai, ia ua i ai se suiga laitiiti i lenei tausaga. Ioe, e pei ona totogi ai le 20%, ia, ona faamatuu atu loa laia lea o le oloa, ia, mo le Ekalesia, aua le tulaga i le faaaogaina. Ae e 18 masina pe tasi le tausaga ma le afa tausaga lea ua togitogi ai ia le aitalafu e aunoa ma se tului. Ioe, e maea loa la le 18 masina, ua pau lea o si suiga, ua sui mai le 2 tausaga i le 18 masina po o le tausaga ma le afa. E maea loa la le tausaga ma le afa lea po o le 18 masina o togitogi pea le aitalafu i tulaga i oloa o seki nofoa, a foi nei mo le faatotogaina o malumalu tapuai, ona oso loa lea o le tatou tului. Lona uiga, o le interest free, e 18 masina pe tasi tausaga ma le afa, ona toe foi loa lea lea i le tulaga e pei ona i ai, ua faaopoopo ai le tatou tului. Lona uiga, ia e tatau lava ona uma i totonu o le tasi ma le afa tausaga le togitogiina o le tulaga i le aitalafu o nofoa falesa, ia po o tulaga i meafale mo le faatotogaina o malumalu tapuai. Faafesootai tatou motoga i le numera o le 2464 po o le 3188, 2464 po o le 3188 mo nisi faamatalaga. Ioe, ia, o i ina foi le numera lena e faafesootai mo tatou masini po o galuega foi ia faaaoga ai masini ma loli faatotogaina a i le faatoaina o fanua fou, o le tulaga i le suaina o faavae o maota ma laoa o aiga, ia ma le faalauleleiina o ni fanua ua patupatu i alā ma mea faapena, galuega na a le moatoga. Ioe, ia ma nisi lava o galuega e manaomia ai a tatou masini ma loli, o le moatoga lava le tali. O le numera foi lena e faafesootai ai masini ma loli, 3188 po o le 2464. O le tatou faletalimalo o le Moatoga Hotel, o le 2701, 2701, o le numera foi lena e faafesootai ai tulaga i tatou vai faalenatura, ia aua lou soifua maloloina lelei, le vai esi, le vai sasalapa, le vai kuava, le vai tamaligi ma le tele ma le anoanoai o tulaga i a tatou fualaau faalenatura mo lou soifua maloloina. Ia, amata lenei tausaga i se suiga fou mo lou soifua maloloina, faatau sau vai faalenatura e fesoasoani i lau savaliga i le amataga o lenei tausaga. Ia, e momoli ai lava le agaga faafetai i le Afioga i le Alii Pule, le Afioga ia Sala, ioe, Lupematasila Vaa, ia e le gata i lea o le faletua ia Fuimaono, Leale Tagomoa Misa Sufali, ia ma le tatou aiga o le Motoga. Ia, ua amata foi lenei tausaga faaauau i tatou i le tatou galuega fai faatasi. Ia, o le lagolagosua i polokalame a Kota ma le Faleoo pei ona uiga sao atu mai Samoa nei. Ia, ma le lagolago a le tatou Precise Digital i totonu o Aukilani, Niu Sila. Ia, momoli ai le agaga faafetai i le susuga ia Mase Josh Mase, ia aua lava le tulaga i le faaauauina pea ona tuuina atu o tatou polokalame i luga o le YouTube, ia aua le sila mai moa a si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena o nai a tatou pisinisi na e pei ona masani ai le lagolagosua i a tatou polokalame faaauau mai Samoa nei, ia o Kota ma le Faleoo. Ae ua oso foi le se lagona e fia talatalanoa i lenei afiafi, ia i le tulaga e pei ona i ai. E tasi lava si mataupu taua lava o lo o ou fia talanoa ai i le afiafi lenei, o le mataupu lea i le faiga palota mo le itumalo Faleata, Safata numera 1, Safata numera 1, lea sa faapea ona tulai mai ai ia le sui i le faiga palota lea na mavae atu nei i le tausaga tea nei 2025, ia e pei ona manumalo mai ai le tina ia Anapu Tei Fuimaono, ia ae peitai ia ua faapea ona toe soloia pe faaleaogaina lona nofoa i totonu o le Palemene. Sa avea foi ma Minisita o le Kapeneta mo le Matagaluega o Siosiomaga ma Oa Faalenatura, ia ae peitai ua soloia lona nofoa ma ua toe agavaa ai le nofoa lea mo le itumalo o Safata Nu.1 e toe faia le faiga filifiliga e pei la ona faatulaga mai e le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota. Ia, i le tulaga lava ia i taualumaga o lena mataupu i luma o le Faamasinoga, ia, e le iloa lava po o le a, aua o le mea moni lava ia, faika nei lava e oso le sui sa oso e, e foi nei e molitu, foi so se mea e tapena, ia e tapena lelei ma lou mautinoa, o lo o mama atoatoa ou lima, o lo o mama ou lima, o oe foi o le tagata mama. Ae a e alu i se tulaga foi lele la e te iloa e te palapala foi oe ia, ae e alu i se tulaga foi lea ona lava o lou naunautaiga ina ia faaleaga se mea, ke iloa la lau tala sao ia lea la. Aua o le sui lea sa faapea ona tagi faasaga ia Anapu Tei Fuimaono, ia, o lea foi la ua faamaonia ai ma ana soligatulafono, po o ana faiga faatosina i le taimi o le faiga palota i le tausaga lea na tea nei. O le a la le mea o i ai? Ia lea foi ua, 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 a faapea la e sau le faaiuga a le Faamasinoga e sala na o Anapu po o le sui na manumalo mai i faiga faatosina e 10 tausaga e le toe mafai ona tauva i se faiga palota, ae ae pe sao mai oe lea lea sa tagi i le mataupu lea, pe na o se 2 tausaga, ia a o le mea lea e i ai, ia 10, 10 foi tausaga lena e faasala ai oe. O le a la le uiga? Le a le uiga o lea mea na fai? E le i faia i se agaga o se loto mama, ma o i e atagia ai, a, ia aua o sui uma nei e, a foi nei e, o matai uma mai i le afioaga foi o Saanapu i si o matou itumalo o Safata numera muamua. A, aua e palota ai foi i ma si o matou aiga i Lotofaga. Ioe, pei la o le tulaga lena, e palota si o matou aiga i Lotofaga i le faiga palota lea o le a tapena nei mo le masina fou. A o le uiga lena o le faamatalaga. A e tapena e fai se mea, ia e mautinoa e mamā ou lima. Ae aua e te alu i se tulaga foi lele, ia o le a la le mea o i ai? O le a la le mea o i ai? Ae aua o le isi itu e pito sili ona vaai i ai, o le taumafai e toe soloia le nofoa o le sui tamaitai, o le sui tamaitai. Ia, a kapisa mai nei gutu i totonu o le Palemene, se i tulou. Ia le sui lea, a tautala mai nei i totonu o le Palemene i sui tamaitai, sui tamaitai, sui tamaitai. A ua fai atu o le itu lea, e matuai lagona ai lava le faanoanoa ona o le fiafia o tagata nei e kapisa mai. Sui tamaitai, sui tamaitai, sui tamaitai, 10%, 10%. A o latou gaoioiga ia e faatino, ua matuai atagia ai, e matuai le lagolagoina e nei tagata a latou Tulafono, ma le faamamaluina o tina ma tamaitai i totonu o le Palemene. Ioe. Ia se i vaai ai. Ana tuuese lona agaga faapatī ae tuu lona agaga foi lea o ia o se tamalii, o lona ioimata lea, o le sui, o le isi foi matai o lona itumalo. Se manu, ia, o le isi lava avanoa pito sili ona maimau, o le avanoa o le tofi Minisita. Matuai viia e Safata numera muamua le toe oo atu ma faafetaia ia le tulaga o le amanaia e le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa o le tofi o si o matou itumalo Safata numera muamua ma amanaia ai i se tofi Minisita. Lea la sa tulai mai ai le Afioga ia Anapu Sevetei e avea ma Minisita mo le Matagaluega o le MNRE, le Ministry of Natural Resources and Environment. A o le a la le tulaga lea ua i ai? Ia, e le iloa po o le a le isi taimi i le lumanai e toe sogi ai si o matou itumalo o Safata Nu.1 i se tofi Minisita. Ae sa tatau ona lalago le sui faaiina, viia le Atua, o lele ua Minisita le sui faatoa seei mai le Paeaiga, lea faatoa saofaga mai lona i mo le itumalo o Safata Nu.1, aua sa tauva foi ia le Afioga ia Anapu i nisi o faiga palota ua mavae atu. Ae i le avea ai ma sui faipule filifilia o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o i ina lea e avatu i ai se lagona, o i ina lea e faavae atu ai se manatu i le tulaga foi lea i le amanaia e le Afioga i le Alii Palemia ma tofia ai le sui tamaitai e avea ma Minisita o le Kapeneta. E avea ma Minisita o le Kapeneta. Ae peitai, ia, ua malo lava ia tulaga, ua le tilotilo lava i le va nonofo i totonu o le itumalo. Ia, ae ua agai lava i le tulaga foi lele, ia, i lou lava talitonuga, o mea nei, ana faapea e talia se tuualalo a le itumalo e faasaoina le nofoa o Safata Nu.1 po o le Afioga i le Minisita lea sa i ai nei, ia, lea ua seei ai le sui o si o matou itumalo o Faleata Nu.4, le Afioga i le Igoamatua ia Ale Vena Ale, e sui tulaga i le tofi Minisita po o le Minisita fou lea mo le Matagaluega o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura. Ia, a o le fesili, a alualu nei, o le a se isi taimi e toe oo ai Safata Nu.1 i se tofi Minisita? Le a se isi taimi e toe oo ai Safata Nu.1 i se tofi Minisita? Ua fia au oe Paiaiga, e le i amanaia lava oe i se tofi Minisita. E le i amanaia oe i se tofi Minisita. A o lea ua agavaa ma ua saofaga le sui tinā po o le sui tamaitai o le itumalo o si o matou itumalo Safata Nu.1 i le Palemene i le tofi Minisita, ia o lea, lea lava ua oo i ai, ua oo i ai le tulaga foi lea, e le i, pei lava ona ou fai atu, ana talia se tuualalo a le itumalo, se manu e le, e le, e le aveesea le tofi Minisita, fanua faapenei, ia, ua faaauau lava le nofoa o le itumalo o Safata Nu.1. Ae ona o le tulaga lea e i ai, pei lava ona matou lagalaga i a matou polokalame, vaai, aua ne i faia mai e le Pati le tonu o le itumalo. La e e i ai le saofaiga a alii ma faipule, matai tausi aiga o matai tausi nuu, le saofaiga a taitai o ekalesia eseese i totonu o itumalo, e fesili i ai so latou tofa, ae aua ne i taitaia faai'a o matau foi lele a i le tulaga o le fai atu i tua tonu a le itumalo. Aua o lea na tatou iloa uma lava, lea sa finagalo le itumalo e teuteu i tua le latou mataupu ma tuu le avanoa e faaauau ai le tofi lea o le tina ia Anapu Tei Fuimaona. Ae peitai, ia leaga ua le mafai. Ua le mafai le puluki atu, ua le mafai le puluka, ua le mafai le puluko. Ioe, lea la ua puluki, puluka, puluko, a, a o lea la ua oo i se tulaga, a, ia, lea ua le agavaa. Aua e fai la, e mafai la, le uiga o lau faamatalaga, e mafai tele ona agavaa ia Anapu e seei ai i le nofoa o le avea ai ma Taitaifono. Aua foi o le faigamalo e ona le poloketi. A, o le faigamalo lea ua tulai mai e ona le poloketi. E agavaa la Anapu e mafai ona ia tauavea le sui le nofoa o le Taitaifono mo le fono faavae o le poloketi 2 miliona. Ia, a o le a la lau mea o le a fai? A, ae ana faapea e te talia se tuualalo ma lau itu, a, se tuualalo a le itumalo, faasee i tua le tou mataupu, fai se feagaiga. A, ia, le lua va ma le tofi, a, ma le sui tina ua na manumalo. Ia, talatalanoa. A, ia, o le a lafo atu e te alu e tauave le tofi o le tatou itumalo. E le gata o le tofi faipule, ia, a o le tofi Minisita. Ia, ae finagalo malie Anapu, a, e le aumai ia le tofi Taitaifono, a, o le faatamoeina o le tatou poloketi, ia, se i ou seei ai. Vaavaai i mea e mafai ona fai. Vaavaai i mea e mafai ona fai, ona maua ai lea o le galulue faatasi. Aua o le mea moni lava ia, a, e uma loa le palota, o ai le sui e manumalo mai, e tatau lava ona toe foi le itumalo i le malu sa i ai. Ioe, i le malu a, e pei ona masani ai, e toafilemu mea i totonu o le itumalo. Ae a le mea lea na tatou vaavaai nei i ai? Lona uiga, e oo mai lava i le taimi lenei, o la lava e fesouaina totonu o le itumalo, ona o le a? Ia, o le tulaga e pei ona i ai. Sa fautua lava ma tuualalo le itumalo, ia leaga ua le mafai. Ua le mafai le malosi o le tulei atu a faavaega faaupufai. O le a la le mea ua i ai? Ia, e faaleaogaina le nofoa o le sui tamaitai sa manumalo mai le faiga palota ia Anapu. A o la e agavaa e mafai ona ia vaaia le poloketi 2 miliona. A o le a la lau mea o le a fai? 10 tausaga, a, ia na o le tuitui lava o Tiff. A, na o le ugauga lava ma le tuitui o Tiff. A, o le mea la lea, ia te au ma lou talitonuga, maimau le nofoa o si o matou itumalo o Safata. Ioe, tautala la au ia aua o lou faasinomaga lea o Safata Nu.1, si o matou nuu i Lotofaga. Ioe, si o matou aiga. Ioe, ia, le susu o le Afioga i le Sao, ia Moananu, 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 aemaise le paia o si o matou aiga i Suli ma Feoi, ia, aemaise foi, ia, o i latou matai o lo o tausia si o matou aiga, ia, o nai tinā foi, o alo ma fanau. Ioe, o i ina le faasinomaga o Kota i Lotofaga Safata, i le itumalo lenei o Safata Nu.1. Lea la, e matuai ou tulei malosi foi lava le matou le aiga, a si o matou aiga i tua i Lotofaga, o ifo e palota e lagolago le sui o le FAST. Ioe, lagolago le sui o le FAST lea o le a toe tamoe mai. Ou te le i maua lelei ia sui o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi lea o le a toe tamoe mai e sui mo le itumalo Safata Nu.1 e sui ia Anapu Te'i Fuimaono. Ae o lou lea, o lou lea lagona, ua ou agai ai i luga i faatino se polokalame, ou te oo lava i tua e tulei mai le matou aiga, o e lagolago le FAST. Ioe. Lea ua tatou iloa, ma o palota laiti nei, o palota laiti nei, e le, e tau le faia lava ni tulaga i ni campaign e faatosina ai le atunuu. E leai lava ni na mea e tau faia. Ioe, e tasi lava le mea e tilotilo ai, o ai le faigamalo lea ua tulai. O ai? O le mumu, o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le Laauli a le Malietoa lea ua avea ma Palemia. Pau lava na o le mea ia tilotilo i ai tagata, o ai le faigamalo lea ua tu, e matou te le fia o e lagolago se faigamalo ua toilalo, ua faiaina. Matou te o lava matou e lagolago le faigamalo lea o ou aiga uma i Safata. Ioe, o ifo e lagolago le tatou faigamalo. Ioe, leaga o lea sa outou lalago foi i le tinā ia Anapu, lea ua faaleaogaina ona o faiga faamasinoga i faiga faatosina ma ae o lea ua i ai le isi a tatou sui se i faamaoti lelei mai pe a maea ona maea ona resitala aloaia sui mo le faiga palota laitiiti, ia ona faailoa foi laia i si o tatou itumalo ma si o tatou aiga, o ifo e lalago, o ifo e lalago. Lea ua fai atu sao lava lau tala, o ifo e lalago. A manuia, a, ae a i ai foi la se isi o lou aiga i tua e fia oso e lalago ia le mea faiina, alu la oe e lalago. Ae ia aua, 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 a, ne i ai lava se minute ta te alu atu ai e ta te asiasi atu i tua i le tatou aiga. Ae ana e osooso ifo laia lea, e tasi lava le mea ou te faasinoa i ai oe. Alu la e vaai le sui na, a, alu e vaai le sui na. Ioe, leaga o lea lava na ou iloa ia, e, o le 90% o le matou aiga i Lotofaga Safata, sa lalago ia Anapu Te'i Fuimaono. Leaga na ou iloa lava le taimi o tapenaga o le faiga palota o le tausaga na tea. Ae toaitiiti lava i latou sa lalago ia i le sui faiina lea. Ioe, mea la lea, a atoa mai la le tatou 100%, viia le Atua. Ma e leai ma se isi i le i so o se faiga palota laitiiti lava e saili ai se sui mo se itumalo aemaise tulaga i le maea ai o faamasinoga o faiga palota, e seasea tulai mai se sui i se vaega ua se vaega se itu, se itu foi lea toaitiiti i totonu o le Palemene. Lau tala moni ia. O ifo tatou lalago le sui ina ia manumalo mai le sui o le itumalo i lalo o le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tatou lalago i ina, o a nisi gasu, o a nisi pepelo, o a nisi taufaasese, taufaaleaga e fai atu i taimi a faagasologa o le faiga palota lea, tatou agai, tatou lalago i le Afioga i le Alii Palemia, le Laaulialemalietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o i ina le punavai, o i ina le mata o le vai, le tafe mai ai le manuia. Ioe, le tafe mai ai le manuia. Ioe, aua ne i o tatou toe mulimuli i le mea faiaina, leaga e le iloa le taimi e oo mai ai le punavai pe oo mai ai le tafe o le vai ia tatou. Ae a o tatou filifili sao le mata o le vai, o i ina tonu lava e tafe mai ai le manuia. Ioe, mea lea, si o matou aiga i Lotofaga Safata ma si o matou itumalo Safata numera muamua, tatou lalago le sui o le FAST. Ioe, ma e i ai lava lou talitonuga, e le toe suia. Afai o le finagalo o Safata numera muamua i le faiga palota lea na mavae i le tausaga na tea nei, o le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o i ina. Ioe, o i ina. Leaga e le femoumouai foi le itumalo, e toe tumau ai lava i ina, tatou toe tatao ai lava i ina. Ioe, manaia la, a, outou la nei sa, lea sa foi lea sa agai mai e fai tulaga foi lea ina ia faatoilalo ai le sui manumalo mai le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi pei ona i ai le tina ia Anapu. Ia, i lou lava talitonuga, a, i lou lava talitonuga ma, ia o ifo la ia kuikui gifo, o ifo la ia kuikui teeth. Ioe, o ifo la ia e vaai le tou mea lea sa fai, po o le a le taunuuga i ai. O ifo e kuikui le teeth. Ioe, avifo lele tuaniu ma tuavage ma kuikui. Ioe, ae aua lele, e uma nei ou tago e toe sue mai le, le, ia i latou uma ia na lomia mai tusitusiga o le taimi o le faamasinoga i le, i le faamasinoga lea o faiga faatosina o le palota. I latou uma nei po o aiga ia sa molimau e faaleaogaina ai le nofoa o Tei, po o Anapu, po o le tinā, le sui tamaitai po o le Minisita sa i ai. Ia, le isi mea ua iloa uma, ia o ifo la ia, o ifo e tuavage lelei le teeth, ma outou kilokilo se i faamigoi ia pasi i outou luma le manuia o le poloketi $2 miliona. Ia pasi i outou luma, ioe, Vae o le isi lea mea pito sili na leaga lea i ai i so o se faiga palota. Ioe, le isi lea mea mo le malosi, mo le tagata faufau leaga, loto leaga. Ioe, uma le faiga palota, ae taumafai, ia la ai ai tupe. Aua e sao ai le sau le, ia le fesili a le faamasino lea na fai i le taimi o mataupu nei. Le a le mea na alai, e te iloa la o le tupe o le faatosina, le a le mea na alai na e tago ai fua? Le a le mea na alai na e tago ai fua? Afai la ua i totonu, se i tulou, ua i totonu o lou manava, ua fafaga ai lau fanau, ua fafaga ai lou aiga. Le a la le mea ua alai na tautala fua? Le a le mea ua alai na e alu fua? O le a le faaosofiaga ua ia te oe, ua alai na e alu e te tautala? Ioe. Ia, afai na puluki atu si aumenti i le taimi lena e te sau ai e te molimau, ia, e te valiago i totonu o le 5 tausaga. Ioe, e te nofonofo ma lau atovali, e te valivali ai totonu o le 5 tausaga, ae se i pasi manuia o le poloketi i luma i i. Ioe, e le o se taui ma sui. Ioe, ae ave le faamuamua i tagata lagolago moni ma tagata, ia, po o ai lava, pe lanumoana, pe lanumeamata, po o ai lava le Vaega Faaupufai, a o oe sa e tu i luma o le Faamasinoga i lou naunautaiga e faaleaoga le tofi Minisita ma le tofi faipule filifilia o le Afioga ia Anapu Tei, ia, o oe e tatau ona pasi ai i luma le manuia. O oe na faamatamata ai i manuia o le Atua. A, lea ua tauala mai le Faigamalo, ae matua tuitui au teeth. Ioe. E lelei foi lena se i fai ma lesona ia uma lele 5 tausaga e le i sogi se mea o le o le miliona. Ioe. Alu atu lava faasoa, faasoa i nai aiga o isi vaega faaupufai. Ioe. A o oe lea sa e taumafai i le agaga o le loto eleelea, i le agaga o le taufaavalea, i le agaga foi gale o lou manatu ua uma uma ona e aia le tupe, ua uma uma ona fai tausi fafaga lau fanau i o le a se auala na avatu ai. Aua o le isi lea mea lea e tupu nei, e o o i sui faipule po o sui taufetuli mo se faiga palota i se fesoasoani, a o le vave ia o le tautala o le gutu. Ioe. Ia la e alu alu e te asamo, a, o la e alu alu e te, e te ai oi, la e alu alu e te aikalafu tupe, a, la e alu alu e te, e, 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 e a foi nei e, e te ai oi e mai se tupe se i fai ai le mea lea a lau fanau aoga ma lea. Ae uma ane le faiga palota e muamua e toe tu i luma i i e faaleaogaina le sui na manumalo. Ioe, e le kea se isi i se sui na faiaina. E le kea ai se isi i se sui na faiaina. A o le sui na manumalo, o i e te tilotilo i ai, aemaise ua ave i ai le faaea a le Afioga i le Alii Palemia e seei ai i le tofi Minisita. A o le a lau gaioiga lea na fai? O se gaioiga toilalo popo, o se gaioiga tau faavalea. Oe lea sa e molimau ai i mataupu lea, ina ia faaleaogaina, lea la ua faaleaogaina le nofoa o Anapu Tei Fuimaono. Le a lau mea o maua ai i le taimi lenei? O alu atu, o alu atu lava le sui lea na, lea na manao e te sau e te molimau e avatu, avatu se mea e tausi ai lou aiga. O alu atu le sui lena e tausi lou aiga. A, a o lea ua e faaleaogaina le maka, ua e pupugia, ua e lafoai, ua e tanumia le maka o le vai ua le mafai ona toe puna mai. Ona o le a? Ua e tanumia i lou loto leaga. Ioe, ua e tanumia ona o se mafaufauga le lelei. Ioe, o alu atu la le suiga e tausi lou aiga. O alu atu le suiga e fuamoa, fuamoa. Ae o le faatofalaiga mo le tagata e faaaoga le mafaufau. Sole, o le a uta alu lava sole ta te molimau o lea ua tofi. Lea na aai lou aiga, afai se ata faataitai $20, $30 na aumai, a, ia, pe $300 na aumai tufatufa i totonu o le aiga, maua ai sau $20 pe $30. Ia, o le a le mea na i ai? A na e ai ma e maoga, a sa e inu ma e oga, sa e ulaula, ma malie lau ulaula. Ae aisea ua ala ai ona faaosofia le lagona molemole mo le moge oso, ae aua o le sui ua le gata na ave i ai le tofi Minisita mo le itumalo. Ioe, a o le tele o avanoa na avea ai le sui o Safata muamua, e le gata sa, sa i totonu o Komiti Faa-Palemene, o nisi o Komiti a le Malo, Komiti galulue a le Malo, ia, ae pei o le tofi Minisita lava. O afea koe sogi ai Safata muamua se tofi Minisita? Kailoa. Lea ua silasila atu le faigamalo e matautia, ioe, matautia. Mea la le fai atu ai lau tala, Safata numera muamua, ia, e le, e le faatonua i lenei faatauvaa le paia o si o tatou itumalo, ae ua na o se le agaga lava o le faamanatu. Tatou tilotilo, o fea le punavai, o fea o lo o i ai le mata o le vai o manuia. Ioe, aua tatou te tilotilo fua i le taufaaleaga la e fai faasaga e le faigamalo, a o ia latou ni mea, o ia latou se malosiaga e lote ai ni manuia mo le atunuu, leai se mea. Tatou vaavaai lele ua siitia le penisiona i le $300, toatele nai matua matua o Safata Nu.1 ua aofia ai. Tatou tilotilo, tatou tilotilo lelei, a, lea ua amanaia alo ma fanau po o i latou uma e i ai manaoga tumau o le soifua, $300. Ioe, a lea ua amanaia. Ma le tele o faamanuiaga, le $2 miliona o le poloketi lea, lea ua tatala aloaia i le aso. Ioe, a o oe la lea na e molimau ma lou faamoemoe e faaleaogaina ai le nofoa o le Afioga a le Tamaitai Minisita po o le Afioga ia Anapu pei ona avea ai ma Minisita o le MNRE, aua ne i ma'imaua sou taimi e te tūtū ai i le Fono Faavae. Outou, o lou au aiga, o lau fanau, aua, mea na e tau o le ola tau faavalea. Ioe, mea na e tau o le ola tau faavalea. Pe fai mai o tupe a le Malo, le a le mea na e alu ai e taumafai e faaleaga le seei mai o le sui, ioe, le sui tamaitai o le tinā mo le itumalo. Ioe, talosia la ia aua ne i e tūtū ai i ai lava sou mativa. Ioe, ae sa ua e le gaugau ina ia atinae lou aiga i le punāvai o manuia aumai e le Malo, ae ua e taumafai e faatoilalo ma faaleaogaina le nofoa mo le itumalo e pei ona i ai le filifiliga i le faiga palota talu ai. Ioe, nai ou aiga uma i Safata, lea ua tatala le tatou poloketi. O ane laia, o ane laia tou te inu i le la outou faiga filifiliga. Ioe, o ifo e inu. Ia, ma nisi ou aiga e le i palota i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o ifo ma outou e feinu ai, se i outou iloa ai le suamalie. Ioe. Ia, o lau tala sao lava le fai atu. Leaga e i ai lou tausoga, a, foi nei ta te fiu lava e aoao atu foi na le fai atu, sau ia le a ma le a. Ia, leaga e le i palota i le mea e manuia ai, ae na palota i le faalogologo tala. O a na ituaiga palota faavalevalea faapena? E te faalogologo tala, ioe, po o le a le tala e folafola mai e i ma i ma i. O le palota Safata numera muamua, e mautinoa le toe, leaga o Safata numera muamua, na lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O le mea lea, e mautinoa e toe manumalo mai le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, po o ai lava, po o se sui tinā, po o le ai, po o ai le tamalii o le a alu, e mautinoa. Leaga o Safata numera tasi, ua faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ma o le a siitia foi le lalago a le itumalo i le sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ioe, a lele o le a tafe atu le $2 miliona i totonu, lea ua amata i le aso. Lea ua amata i le aso. Ioe. Ia, pei e pau lea o si au mataupu na ou fia talanoa i lenei vaega o le afiafi. Ah, si o tatou itumalo Safata muamua, nai o aiga uma, Lotofaga Safata, ma totonu o le itumalo, tatou lalago le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O ifo e lalago le tatou sui, e le faatonu atu. Ioe. Ae na ona valuvalusia aa o le laau. Fo tatou lalago, tatou lalago i i. O le fesili, o le a le uiga o ia mea na fai, faamasinoga ia na fai? Maumau le taimi, maumau le taimi. O le a, o le a se mea, o le a se mea lelei mo le itumalo o maua mai ai? Leai se mea. Leai se mea o maua. Na pau le mea lea ua atagia mai ai i i le faamasinoga lea, e le o tasi, a, e le o tasi le itumalo. Ioe. Ma o i foi i le faamasinoga lea na aliae mai ai le lē amanaia e le sui faiaina o se tuualalo a le itumalo. Ioe, se tuualalo a le itumalo. O lea, si ou itumalo pele o Safata Nu.1, o ifo tatou lalago. Tatou lalago i le tatou sui o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi po o ai lava o le a filifili ma tusi ai le aao o le itumalo e tauva i lalo o le fua o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, o i ina. O i ina. Tatou ave i ai le tatou lagolago ina ia toe faatumauina le nofoa o Safata Nu.1 i lalo o le fua a le faigamalo ua tulai mai, o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le tatou talanoaga lena i lenei afiafi. Momoli atu ai lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu i le lava pale mai. Ia, ta talanoa ai foi i lenei vaega o le afiafi. O so'u lena lagona faatauvaa. Ia, aemaise o lou faasinomaga. Lou faasinomaga. A faapea mai la se isi, e leai sau feau e te talanoa ai fua i le matou itumalo, o le Safata uliuli le mea lea. Ioe. O le matuai ululi pako'i lava o le toto o le Safata lenei. O le Lotofaga lenei. Ae afai foi lele e te talanoa mai i se isi lava itu, lona uiga, o le matafuafua lava la ta te feiloai ai. E fai le ta salaga kapisi vai i ina, fai le ta faigatuna, ia ma ou faataelea faalelei ma oe i le matafuafua. Ioe, ua leva ona faataupopo kota, ioe, ua leva ona taepopo ma o e galulue i uta i le talaloa. Ioe. Vaai po ua iloga sou niu tulaga vae o lou laa atu i tai i le aai e tau i uta i le talaloa i le mea o lo o galulue ai. O le ulupo'o lenei, la leai iloga. Ae alu atu la leai ai mukia la le valaau kota, kota, kota. Ioe. Ia o le tulaga lena. E le fou ia Kota le soliga o Safata Nu.1. Ioe, sa milomilo ai foi i aso o le talavou i saofaiga a matai. Ioe, sa aoga foi i Lotofaga. Ioe, a pisa atu la Kota i si ona itumalo po o lona faasinomaga i Lotofaga Safata, sala la ina pisa. Ioe, ma e leai lava oe a ita mai lau lau polokalame lea, ke iloa lau tala sao lava, vaai, alu e vaai po ua ai sou aiga i sau maumaga e fai uta i le kalaloa. Ioe, alu e vaai po ua ai sou aiga i sau salimaka ma ni au mea faapena. Vaai, vaai faalelei. O Kota e le o se tagata foi gale faapea na ola i lona olaga atoa i le taulaga. Eish, leai. Ua leva ona taamilo mai Kota i ona faasinomaga. Ioe, ua leva. Ioe, ia o tulaga lena, o le ti lapoa lena. O le ti lapoa lena. Ioe, aua la le tautala mai oe pe a faapea e te maua lau polokalame ae e tautala mai. Ia, aua ou te alu atu e faasino oe i le mea na ou savalivali ai i aso ia ma matou o e fai matou maumaga. Ioe, ia o le tulaga lena. Agalelei le Atua i le faiga filifiliga a si ou itumalo Safata numera muamua, e pei ona tapena fuafua lea mo le masina fou o Fepuari. Ia aumai e le Atua lona filemu, ia aumai le mea manino, aumai le mea moni. Ioe, si ou itumalo, si ou aiga i Safata numera muamua, tatou lalago. O le finagalo o le Atua, e faatulai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O i ina foi e ave i ai le tatou lagolago. Tatou lalago i le finagalo o le Atua e faatulai le Laauli a le Malietoa e avea ma Palemia o le Malo o Samoa. Ioe, ma o ia foi o le a faatonu folau i manuia e manuia ai le atunuu lautele. Faafetai le motoga, le afioga ia Sala Lupematasila Vaa, ia, ae le gata i lea le faletua, ia i le ala Tagomoa Misa Sufali, ma le tatou kamupani o le motoga, le lagolagosua i tatou polokalame faaauau. Numera mo le faletalimalo le 2701, 2701. Numera o le telefoni mo tatou auaunaga o meafale ma tulaga i a tatou auaunaga o masini ma loli, 2464, 2464 po o le 3188, 3188. O numera na e faafesootai ai ia, i le tulaga i le lagolagosua foi o le tatou motoga. Ia, faafesootai ai po o le a le tulaga i se oloa o e manaomia. Faafetai foi i le tatou Precise Samoa, le susuga ia Mase Josh Mase, ia ma le tatou kamupani o le Precise Digital, e pei ona i ai totonu o Aukilani Niu Sila. Ia vai a kota e nofo atu i Samoa ae faigaluega atu i Aukilani. Ia, ua amata foi lenei tausaga, ia, o faamanuiaga e auala eseese mai i nai o tatou tagata e ui mai i le tatou YouTube, ia o lo o tauala mai i le tatou Precise. Momoli le agaga faafetai i si o tatou atunuu le lavapapale ma le faatasi mai i lenei afiafi. Tatou feiloai taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae mo lenei taimi, manuia tele malologa o le afiafi, faasoifua ia.